Langmepi Amang Terang arong barim Rongker apharman pherangke amei kepha. Bonglong Terang arong Sanchom Kasar Rongman ahavar tovar kedam kevang kasiksak. Bonglong Terang arong Sanchom Kasar Rongman ahavar tovar kedam kevang kasiksak. Pini niphai phli arni, Arkoi achiklo lakha ingkoi ra isi, Borjan constituency keparlo, Bonglong Terang Sanchom lapen Upper Hatoka Hemari Timung arong arat atum non anta tovar kimi dongdun longlelang. Labangso arong hithi kulat le dam pusitame Hidipi ahithi an dam nangji, lapen dam nangji kilometer throksi akeng pen damsi hithi sita dam longji. Lasi non kachari bom BJP asorkar atum aphan kopilo pudamji, Karbi Anglong arat atum nanglitum kopi pudamji? Bonglong Terang Sanchom Rongman Ronghang mate Kasar Rongman arong arat atum school kedam kevang pusitame kacharliji aphan sungpik anlang, athe akeng pen kedam nangji, ghonta kethom dam pensi lo charli ahem sita thekdam longji. Labangso atovar kacheleng kadokave pen rong nerkep sose arat atum lapen anparta barla apor lote lo kacharli atum pusitame kedam kevang kasiksak dokoklo. Arve kejang lote kanglit kangther pensi school kedam osomar atum nangchethandun. Hidipi pen nangkelo abirta Hemari Bey, NE Pei News. Tovar si nangtum school kedam damlo ma? Nangtum na school si do charlilo? Mirjeng English ME School. Oh, tangte nangtum labangso tovar nangtum kedam ke la kilometer kam dak doji? 8 kilometer. 8 kilometer dak do. Te nangtum adong adap prang pen kedam nangtum school an ahem an phodun ma? Phodun. Phodun di. Nangtum kaita lasi kedam kevanglo ma? Ante mo arve janglo te nangtum koson kedam dam ke? Netum ke keng-op chiplak manjak packing pak angseng sisi dam dam. Oh, lap, mane arve janglo pote di. Oh. Adap hem pen ko lai ke 6 o'clock. School hem phodun ma? Phodun. Ke nangtum kedam abang ke nangtum duk-o ma? Duk-olo. Hem ko-an baji lagi lele ke nangtum school chuti pen? Hem kachele ko-an apor lele, kele dam dam? Baji alom. Oh, ko-an baji ha? 4 baji. 4 baji hem le dam dampo? Hot pen ingting kuk kuk lo. Hot pen ingting kuk di. Ante mo la exam ahut la arni sam dokok te koson son nangtum exam ahut ke? Ingting chok chok lo hem le. Ingting chok chok di. Kevang kevang thangthe ma? Oh, thangthe non ke. Thangthe di. Langmepi Amang Terang arong barim Rongker apharman pherangke amei kepha. Pini Arkoi niphai phli arni, lakha isi Langmepi Amang Terang arong barim Rongker karkliji aphan rong isi rup isi pen ningkan kevang ningkan kimi asonsi okpran kemeji aphan sokthe sangthe, langhe langcheng rong rup kapaklar ponji aphansi tokjir ponji vanphun ahamphang lake number isi Phulongboi Sarpo lapen Longti Bamon, number hini Aliam Sarpo, number kethom Longri Athan, number phli Rong Anglong, number pho Lamet Sarpo, number throk Murti Athan, number throksi Langhevo Achor la-ansi karkli pheju ponpo. Lapen rong asar Bonglong Terang lapen ka Babusing Tokbi, Kangbura Terang, Dhoniram Terang, Longsing Timung, Langpher Terang. Neli men abang ke Kangbura Terang, lapen ke nelitum puru puru pen kedo ladak Langmepi Amang along, Sarbura Terang arong lo. Lasi alangli helo, la Sarbura Terang alangli lo gaonbura lo. Lasi neli pini kaningje pu alamthe abang lason lo, je aningkanvang ason itum ta sarpi bini, sarpo bini, aklim bini, angphar bini kedo, lapen ke sarpi sarpo kedo pen. Lasi ningkan isi pen isi ke abang ke ilitum la Rongker rong-o abang ke keklem nai abang kenangsot. Lasi kenangsot apotsi itum ning arong ning aji pen lapen ke sarpi sarpo pen ning arong ning aji pensi itum chu nangpo ju nangpo. Lapen ke ilitum la itum non Sarbura Terang arong ke itum iphu Longbui Sarpo arong arai lo. Lasi alangroi ta non iphu Langmet Sarpo ta alangroi lidung si do. Lasi alam abang lapu lo si la iphu aphan ke ilitum tini nangne bang ita irapik. Lapen ke itum aphan nang irap abang lapu lo itum non itum Sarbura Terang arong itum kedo abang ke aklim bini angphar bini atuk tai bini pen itum kedo kethak abang ke non puta keso ne thang ave bang irapik, mo pen alangli tobi sanghu ke peson kethak si irapik, lasi ilangpik. Lasi ili tini un-e. Lasi itum ladak penap pini abangke bom pilo. Bom ta arni, itum 4 tarik arni, niphai 4 arni lo. Lasi alam abangke penap abang kevangsi abangsi itum bumut bukam abang thepon longji, lasi itum sanda borong iduan lapen ke itum himphi kechelang an, tangka bahang kechelang an. Itum sarpi pini sarpo pini pen ke itum ke sanda tangka maha borong chupalang an pen itum chekroi thek, himphi chelang an pen chekroi thek, chingham thek, chingri thek pen abangke penapsi itum thokji, ramphang abangke itum klemji. Lasi avumut avukan abangke penapsi itum thekpon longji, theklongji amat pini abangke itum rong ru pen kachesik pon kachedang pon. Mane itum pini apandal puno, pini itum non rong along chepangthir nangji pusitame pini kachepangthir ponlo, karkok karphek pusita itum pinisi kachesik pon mane kachethek chethai ponlo. Lasi bumut bukan along abangke penapsi itum thekpon longpo, penapsi itum karkli ta kaphuji. Lasi alam abangke laso la penap abangke karkli pon kaphu pon la apirda pirchung along abangke longri abang ar-e si dopo. Longri sarpo abang ar-e si dopo, bamon ar-e si dolo, lapen longri sarpo, lapen ke iphu aliam sarpo, thanthili sarpo, lapen ke iphu langmes sarpo, lapen ke iphu langmes, rong anglong, ru anglong, lapen ke thanthili sarpo, lapen ke sing murti, long murti, lapen dosulang, itum langhi langchi pusi pu, langhi langchi pu arlok vongchor pusi itum klembom, lapen adam di ta pibom, si arlok vongchor, bu jonni veji, lapen ke avan ta, adubok ta nanat pu isi veji, abu phong hini, lapen ke ladak abang asang bu pho, asakhi hong. Lasi kardom, nelimen Babusi Nubi, neli kedo lake Langmepi amang, non neli rong chikidun lake Rongbarim Terang arong. Athe nelitum kosonsi nangtum press to nangtum kehang alam aklaso do. Je nelitum ta rongsi pen, rumsi pen, dak sarpi bidi do, sarpi bidi kedo, akri mini do, apar bidi do, nelitum him chelang an, phe chelang an, maha, tangka chelang an, maha chelang an, pusita. Nelitum ta cho peningkak bang phol, peningkak bang phak, peningkak bang chor, choklem puno, chodam puno, lapen itum ta ok pran kiri pasi ta rong ke rong ok, abangke nelitum penap ati abangke itum hati ponpo. Lasi bumut bukan abangke penapsi hajar not dak phulong sarpo, longpa sarpo lapen. Thana nam, thiri nam puno, rong along puno, rum along puno, ali ram puno, ka puno ba, langme sarpo puno. Seme bumut bukan thanpo. Sitame ilitum labangso arong along nelitum non neli pu pu abangke lason alam abangke ilitum hajar not iphu longri sarpo alang ilitum phat ikanghon pen asu asu nangchekam pensi. Nelitum aphan sok punon, sang punon, kheti punon, miti punon, nangpemelo, lasi nelitum abangke iphu longri sarpo abangke nelitum ke, kai sitame nelitum tini, athe alangli, ilitum labangso arong, ilitum rong nangpaklar, rup nangpaklar, kadokave bochi sonse kadokave keso ke-un-e ta alang, mane ilitum aphan labangso arong aphan narap, lasi ilitum ke phu longri sarpo aphan ilitum tini, lasi ilitum kadokave itum ansa sitame labangso arong ke rup op along kemesen si aphan nelitum aphan labangso nelitum aphan ahi tumi nangpidunpo pusi neli nangtum rat aphan ta neli ahin pen nangpakardom pajirlo.